Emarogoba engiya korwa ande ase ogento gotengeregete ase nekia Ndizi TV etaseri namba eyemo ase amang'ana ya chigosori ase nkwarigani bene ritera nende mo Steven Captain 001 ase amang'ana ya chigosori ime ya Ndizi TV ime y'orogongo rwa Gusii na rero iga Namange nkwariganereti ayio toranyare koba togosanga, gochakera bono iga goika chinsa ikomi na ibere na enusu aiga ase egetaseni kia Ndizi TV, okomanyia amange mono mono aria arengete buna chisukuru chiaigoirwe, naki chisukuru chierobereti ase chigosori, na ng'iki keria chisukuru korwa ensemo ya Nyamira na Kisii chirakore, naki buna nchikore buya ekerasi ime buna twarora ase amachibu asoka, na chikore buya ase amang'ana ye chigosori. Omwancho omoreri buna oroche abageni baikire aiga ase egetasini kia Ndizi TV, nabo ntabatebie amarieta abo korende ntoroche oyomo obo oanchete etimu ya Arsenal, nonya aitwe rituko ria igoro, tabwati bosooku agoteba ere naremete, timanyeti gose netebe komoremi gose ninki korende nabe gotebia amange torabe togosanga korwa aiga ase emesa ye chigosori na ase chinsa buna echi iga etimu ya rugby ya Kisii RFC egendererete kogosoria amo ne etimu ya rugby ya Maseno ase emeri ya Kisii University ne rituko ria mambia ase egetii kia Gusii Stadium Tware gosori gati etimu ya Gusii FC ime ya National Super League, NSL, erabe koba ngekogeni etimu ya Silibwet Lions abwo ase Shabana FC yachakire esabari bene kwenda ensemo eria barabe bakogosori amo na Coastal Heroes rituko ria Jumatatu. Korende totaraika abwo amange arengete enkoyo tochake nabageni abwo tochaka nayo obegete esuti obete buna eprinciple gete. Mbuya mono omoraria. Yeah. Inche nkorokwa Festus Segera. Festus Segera iga are omwalimu bwe esukuru ya Ekenyoro Technical egotoka Ekenyoro gose Kenyoro? Ekenyoro. Ekenyoro Omanyete Technical. ntobwate Kenyoro togotwara na Ekenyoro, esukuru eria ngosomia ekorokwa Ekenyoro Technical. Ekenyoro Nabo ime kero ere. kende orakumie ng'a technical ng'ai riarwera, kare yakabeire Technical Institute, egachenchwa ekaba ehigh school ya kawaida. Mixed? Na Segero ere mixed school, abaiseke na abamura, naende Segero oyo oikaransete aa rero iga, iga are omonyakerogo omoke bw'ekiama keria gekorwanerera haki chi'abalimu, KUPPET, Nyamira Branch. Iga mwanche mbore noigwete Mister Festus Segero, oyio ore omokonyi bwa omonyakerogo gose Vice Chairperson bwa egeombe keria gia Kenya kemekaine buna KUPPET gie chisukuru, ore aiga ase egetaseni kia Ndizi TV. Chingaki echi echio Ntobwate aiga omo Arsenal, riatebia erieta riaye na ande ake naki agosoanana namang'ana ye chisukuru. Inche ase amarieta nkorokwa Mogire Kefa, ne efan ne Arsenal, ninche chairman ya Arsenal fans, Kisii County. Naende inde omwalimu Nyanchwa Boys, I'm a basketball coach na basketball referee, naende ne coach ya soka ande. Naende I'm an official in basketball both at the sub county and the county federation. Ekiatatebia omwancho bw'eriri nkeri buna ndake ase ekeombe keria gia Kenya Basketball Federation, nere omoriki omonene aiga ase ensemo ya Kisii, ekero naki buna nabwate amanga aratotebie na onye gokoboria ndake Nyanchwa Boys nkai anyare koba gakonyegina nabo agotebia kai kwanyeikia ase omwaka oeta amang'ana aria ya basketball. Ase omwaka ogoeta ntwagete basketball enkong'u sana na ase chi county championship where we met Kisii School ase finals tokanyebwa by a very small margin, 2 points. Twabwete 53 to 51 yange very tight. Bono ntore the county champions for the last 4 years. Tokagenda ase region twaye goakera sukuru ekorokwa ng'a Sumbi, Sumbi TTC. Togaka togakorera at the semi final level togaitwa na Agoro Sare baria bachete ase finals. Alafu togaka playoffs number 3 and 4. Togaka na national school ekorokwa ng'a Maranda korwa Siaya. Nero tokanyebwa the, the playoffs level so we are number 3 na togokwana bono iga in Nyanza. Congratulations sana ndaki gokorora etimu enyarire kobua ase ensemo eria ya Kisii county ase amang'ana aria chigosori chie chisukuru eyio ne esukuru ya Nyanchwa Boys tari entunda eyemo tari ibere tari isato tari inye nekone ki buna babwate obomanyi obonene ime ye county ya Kisii na erio ekorokia naki batwarire egento keria korokwa buna dominance korende ntorandake ase omwaka okobwatia Kisii school nkoebange ere Cardinal Mosocho ngoche ere ntorore buna amang'ana aranyare koba gakoba korende ensemo yao ekenyoro technical Naragotebie korwa ensemo eria ye chigosori, korwa ase last ase engencho nero yarenge entunda entang'ani ye chigosori chie chisukuru koiranerera magega y'endwari ya Covid-19 gosoa, chigosori chiria mochiete, naki mokete goikera mpaka egosori riria yabaire yabaigetie are mono. Nyamira standards chia basketball nchire ensake, lakini esukuru ekorokwa Ekenyoro Technical abwo ase nde ecoach ekore nainche ne coach ne referee ya basketball. Ntwaagete tokaba chichampion chie county, tokaenda eregion Asumbi, ekero twanyora chitimu chinde chikorwa korwa other parts of the region, abana baria baito ekaba ng'a baremeirwe ake, lakini nkobaakera buya egekora mbatemete. Nabwate ebimwana ebike, na Okefa gakorera ebimwana biaye na ebitambe ake biarenge. Obwana obwo bwarenge obontururu naende o form one na o form two, and again esababu ende yagerete ntwakora buya mono ne height eri Kefa ateba. Chisukuru echinde okonyora chikoenda chiareta players baria abatambe, na echisukuru chiaito rero chia Kenya chiachire South Sudan mono. Ekero nokonyora aba South Sudanese bare abatambe. Bono akamwana aka ekare gakorigia omopira nsa, omosudani akayobegete igoro aa, nkagoika eria. Igo nabo twabuetwe chigame chionsi chiria twagete, but I know I'm coming back stronger omwaka oyo. Ndoche nonye Kefa nabo ndamotingore. Naende akaatera buna omwaka oye tari gabwate chiform one chinyinge na form two kwana ki buna omwaka oyo okobwati, abwo barenge form one, form two babeire form two, form three kwana ki buna mbatware obomanyi obonge, korende ntomanye buna chisukuru chinde chiranyare koba chieroberi. Korende ase amanyao Kefa, nore estakeholder enene ase amang'ana ya chigosori chie chisukuru, chigosori chia isiko chiria chia nonye eligi ya basketball ye chiuniversity, ninki keria kerakorwe korwa ase orongo rwa gusii ase eng'encho You are like the best example korwa ase ensemo y'orogongo rwa Gusii, etimu yaikire are ase amatuko a bwango iga ase amang'ana a basketball ase engencho ensemo y'abasubati na esukuru eria ya St Angela's Sengera Girls abwo baigete ensemo ye chisemi final bagakora namba ine namba inye ensemo eria ya Sumbi magega gotana korwa iga ase Kisii. Ninki keria oroche aye kera korwa ase orogongo oro kwane ki buna egosori buna basketball eye more nkoira tore the top position ase eregion. Egento egetang'ani tokora torakore ase Gusii, tomanyare go compete na esukuru chia boira na Kenya at large, number one we do what we call investment, yaani ko korigia chibesa amo na enchera tora invest in in sports. Go succeed na bono otakeire ebitii, ebitii biaito go compare na esukuru chinde they are not up to standard, mbere inse ake. Number two, totakeire ko invest in equipment, ng'a emepira, chiuniform, chitimu chia gusii ntora invest in in invest in in equipment mono, nabo okonyora inche buna ecoach ekero ngotraini eteam, ngotraininde different department, ngotraininde abana komanya go dribble omopira, ekiagera it's a basic in basketball, nkobatraine komanya to shu to pass, naki okwana na omopira it's a basic in basketball, nkobatraininde how to shoot, bono naki batakere bamanye mono, to know to shoot, obwenerete komana omopira oyere bweka. For one hour okora shooting. Bono tobwate games ere one hour, omopira oyomo abaki kumi na tano. Bono omanyete koba train shooting, ba train passing, ba train dribbling, omanye kogenda other skills ya physical fitness. Bono onye ndiri twanyora chinchera tonyore sponsors, naende if possible twaba in good terms ne chiprincipals chiaito, chiato provided equipments specifically emepira especially basketball. Bono buna inche Nyanchwa Boys my principal is very supportive, nabo akongorera ang'e emepira ang'e ikomi. In first term twatrainire naende nabo onye tumia goitrain bado teisaini komakora abande bakire level they are very good shooters bago dribble mpira buya sana bago pass buya sana because of they have presence of emepira ase egetii. Bono chisukuru chiaito ase university ase emepira chiprinciple chikorera abalimu emepira emenge eisaine mwalimu agote ng'a nakorerete omopira omopira oyomo nakumia oyomo nomwaka oyomo obwate gose ni ishirini nigo ogotrain talents chiabanse bono that is the major thing that we need to do emepira. amo nebitii. Abalimu tobwate mbare willing gotrain abana, abalimu bagenso bare Kisii county abaya sana, nonye Nyamira at large. Lakini bono omwalimu natrain games bila equipment. Festus Segero nimaete noigwete enkwana ya Kefa Mogire, omochando omonene bwe chisukuru nari eh, mono mono orongo rwa Gusii nerianda ake abalimu abanene gose principals abwo bamente banyare koeneki buna baenane baenanire obosibwa ritani gochia ase abagosori konyara kogosora egekura naki egetang'ani na egia kabere koeneki buna enibo yabekirwe gochia ase chinsemo chiria chigosori ao ao koeneki buna buna ateire buna basketball baganeti emepira ikomi enkoyo neganeti emepira eywo iko emenge naende volleyball neganeti emepira omochando oba gochia ase chiprinciple Gosiboka enibo kogenda ase chigosori. Buna aye nomorai, nonya ase amang'ana aria bono are general ye chisukuru, ase eng'encho you post primary, you are the vice chair, gwachire emesangererekano emenge, mochando ki oyo ogokora, abalimu abanene mbari gosiboka mono gochia ase chigosori. Abalimu abanene abange togoakera buya baria ba bekire investment enene. ase ensemo ye chigosori. Buna oyominto Kefa atebire, nabo okoenda esukuru, naende ntagete ndue example gie esukuru yane, bono igo ogende esukuru ekorokwa ekenyoro, getii gia basketball nkeiyo. Ekemerete obonyansi ase akamoromo kabegetwe, ne chiboard ne chirimu chiria chiatenenetigwe, chiabunekire chiagotire. Ekorokana ng'a either schools nchibwati besa, but mono iga ere unwillingness ya some principals because ogende chisukuru chiaito chia bogera, okonyora chiprincipal chirosetie ebitii ebiya, nonye Kisii mbatemete Kefa nabwate egetii ekiya, lakini ogende Nyamira, esukuru yoka ebwate egetii ekiya ase abana barakere omopira, na esukuru ya St Theresa's Gekano, na eyio nero mono ndatebe ebwate egetii, na Nyansiongo Boys. But chisukuru echi chinde noo chigoreta abana ba baake basketball, okonyora bagoaka netball, bakona koruterana omopira iga, babeka ase ering. Okay. Bono ntogendererete ko engage other departments mono ecounty government yaito ya Nyamira such that batoroserie sports facilities. Naetwe buna inche nginyorete esponsorship yokoroserigwa egetii, nkaegwa esponsorship ya shilingi million tatu, togachia korigia oboremo ase egetii eke kerarosiwe within Kebirigo, Kebirigo ne echiro ere Nyamira county, tokanyora ng'a boremo mboiyo toraegwe egetii kerosiwe. Gekogera abana mbare nare konyora bacha on scholarships eschool yane, bakanyora onye egetii ngekonyara koroserigwa ase eschool ere public institution, tiga ecounty government etoe oboremo. Togachia kogenda ase ecounty government koba face, timanyeti gose ebabekire oo batamanyeti yaito egasi yabo bagokora, gose batatageti gokora egasi eria, tokanyora ng'a ase taiyo getii eke kerarosiwe, esponsorship eye egaeta igo. But rende ntoenderere koba engage and other stakeholders, igo okogenda mono ekero tokogenda emepira eye gochia chilevel chia igoro, kwanyora abasenator, kwanyora abagavana, from other regions gose counties, nabo bare getii buna emepira egoakwa. Bareta sponsorship enene, bareta motivation ase chitimu chiria. Lakini ase yaito Nyamira tokonyora nonya na eminister ya sports gegocha getii korigereria inki keendererete. Mbagotuma nonya na amache abana banywe, lakini gokorigereria ebudget nabo okorora chibesa nchiroo chibekire chinyinge. Naende tiga nkwanere mono etimu nere ya abamura ya basketball bakona go train iga abamura baria bakorire chischool, Kefa ngocha ere yaraka bosonga, ebachia konyora ng'a Nyamira ase bare go traineria egetii gia KMTC, giaremirwe chigori chiria chiatogoirwe chiatugutirwe. Bagachia koenda korigia obokonyi onde taiyo okobaa obokonyi. Ekabetereria bakaenda boka abanyene bakanyama estadium, bakanyora ase akabaga karenge iga, bakarema. Bakamachia koba ng'a mbarosie egetii gia basketball. Lakini egetii keria buna tokemaete ekero embura yature amache akominyoka omogoko korwa igoro akamoromu karia babegete agasiniini, kagasombwa gakairwa. Igo ntobwenerete totware goodwill korwa ase principals baito, naende ntobwenerete totware support from other stakeholders. Ndake Festus gwatera gwake omwanchi boyene oigwete buna agoteba buna ndake abalimu bokorokia chigosori echi mbaro, aborokigwa bokorokigwa chigosori mbaro, korende andake omoyo oria bw'ogosira chigosori korwa ase abarai baito na abacheneri be chisukuru, onyara koba ore inse ake korwa chisukuru chiaito, gotakora buya mono mono ekero chiarure orogongo rwa Gusii na kona chinsemo chiria buna chia regional na chia national. Chingaki echi echio nimanyete nkweborera ndake Chisukuru korwa ase orongo rwa Gusii, Kisii County, Nyamira County, naki chigokora ekero chiarure ase orogongo orwo. Ande ake omwaka oeta, chigosori chiria chia Nyanza Region ase chinsemo chiria chie chisukuru, abamura na abasubati, echiakorwa ensemo eria ya Sumbi, naende ake nakwanete oroboti rwa bene okorokia keboikeranu ebichie chigosori ye chitimu korwa orongo rwa Gusii keria chiaikire ensemo eria ya Nyanza Region. Twende eyemo ase eyemo mpaka ensemo ya kabere ye studio. Korwa orogongo rwa Nyanza, maiga chigosori chia regionals gokorekana ewiki yaeta, nigo ababuya ase chigosori ao ao barachake chigosori chiabo chintang'ani mambia ime ya Nakuru. Ase handball, Manyatta Boys na Kakrau Girls nabwo babua ase etimu y'enkoyo y'abasubati ya Kobala na Kisumu Day chirairuruki ebendera ya Nyanza. Korwa Gusii, chitimu chia handball chi'abasubati chia Masosa Girls na Ndonyo. Nigo chiasokigwe ase chisemi-finals abwo ase enkoyo, Gesabaku yabuu na Kisumu Day ase chisemi-finals chiteka chiokomenta chigori isato ase ibere. Twachagete emechieso eye mapema konya go train togatema tokabua Nyamira county so mpaka bono natwachete Lake Region go present Nyamira county. Twakire emepira etato, omopira omotang'ani tokabua na esukuru ya Miranda ya nya Homa Bay county, tokabua oyo okabere twetete esukuru ekorokwa Guu korwa Kisumu county. Rero mambia twakire esemi finali twabuna esukuru ya Kakilao ekorwa Migori. Ase hockey, ababui ba Nyanza ase abamura Nkisumu Day na Nyamira Girls korwa ecounty ya Siaya ase hockey y'abasubati. Ase omopira bw'ebikabu, Onjiko Boys na Ototo Girls nabwo babete ababui. Okay, now promise kama tumeenda Nakuru tuta work hard and, and we have God we, we trust uh, I trust my teams. Najua tukifika huko we will be the champion again and then tutaleta our tutapeleka our best huko and then tu, tu, tukirudi tutarudi na surprise again. Amen. Korwa Gusii ime ya basketball, St Angela Sengera Girls nigo yasogetigwe ase chisemi-finals abwo ase abamura ba Nyanchwa baba namba isato ime ya Nyanza magega yokobua Maranda Boys. Etofauti ya Kisii County na Nyamira County, chiprinciple chiabo gera chigosupport abana bagorigwe scholarships, abana bagoro sare iga na Onjiko, ebare South Sudan abatambe sana. Bono inche korwa Gusii togotegemea abana baria be erasmi ba kawaida, bono we cannot compete at this level unless we start also supporting for scholarships, game scholarships. Na toranyare compete nabo, lakini bosa igo iga, I was struggling because I didn't have height. Togo train height omanyete, height bono nokorigia omonto abatambe barente ase team. Next time when we are given a chance to come for the regionals again, we will make sure we go and train well in our defense so that next time when we come, we aim in win nationals because our motto says we aim high. Ekero tokoria chicounty echinde babwate a lot of scholarships. Ekero tore konya kogamba na echicoach chie chicounty echinde bagocha baegwa abana bagosomigwa for free, coaches baegwa motivations, baegwa chibesa baenda barigi players who really assist them. So scholarships tose gochinyora in Nyamira county equally to Kisii county ngaete nabo chigotokonya ase abanafunsi aba. Ase chifainali chia volleyball Nyanza, St Joseph's Boys na Nyakongo Girls nabwo babua. Ase netball na rugby, ababui Nkobala Girls, Nduru Boys amo na Yala Boys abwo barabe ime ya Nationals ime ya Nakuru echu chiraere Jumapili chitariki 11 omotenyi okianda omwaka oyo. Koripoteria Ndizi TV, erieta ria Nendemo Steven, Captain 001. Chomoreri nabo chigosori chiabaiga ensemeri ya Nyanza region ase chitimu chiaito chianyara koba chikogosori buna kwanyarire koba gokora natari nyinge chiabo chiarositie etimu ye region yare koenda ensemeri ya nationals chiakoretwe ensemeri ya Nakuru na buna kwaigure korutwa chagete omoroberi bagotebire ndaka ase ki chinsemo chinde mono mono chiri chiabogere chikwengera chinsemo chia Gusii ase chigosori korende tosoa ase enko yake igo twaroche esukuru ya Gesaba kwanero gegwetwa masana ensemeri ya chisemi final yare kogosori amo na esukuru eria Kisumu Day egosori ase mpaka egatenena gwateba ndake Gesaba kwa yabwate bagosori bare genuine aiga nari andake kefa ino obwatani bwechi nonye enkoyo nkobwati ore naki oratebe igoro yekio nandake enkoyo ya Gusia kere yachire regionals. Matamang'ana enko yare nare amakong'u sana. Abaki emipira chicoach chinge chienkoyo sometimes mbabwate ntori genuine na mupira. Nabo train abana bao okandiscourage gwaka na nabantu batari banafunza chinde ona discourage sana. Kini mupira ogusiaro oimprove sana. Ikiara for the past many years Gesero ngo perform sana ase soccer both Gesero boys na Gesero ase ladies teams. And tweka usengo semi-finals sometimes at the finals twabu tu slightly twabu slightly. And one thing na discover wachezaji na bawa mpira gusiga bogere bago. We are giving school na bana nyancho boys ngo scholarships chia sports. Abana bange ngoligia baki mupira ngari mit form 1 mate gusiba mbarapi. Bono onyora korwa korwa Kisumu, Bogere, na korwa Nairobi. Emechando ya Gusii ninki? Efederation. Mbegera na na abasani bane am also part of the federation, aye mbara take time to nurture junior academies. Iga gose ntobwati academy, nkore ase ebimwana ebike bigoaka omopira, sinarorire inche ngete mboka. Naende mbare aba supported goaka omopira, onyora na ecoach osoro ore ororo na ba boy, otinie abana omopira oyomo omopira akosareka amazoezi akore ki? Aera. Bono if you want to improve soccer in Kisii, mpaka toende back to our villages, tochake go train young talent. Ekiagera insa chiria nkorusia omochesaji omuya bogere, alafu Kisumu Boys nere namotagete, otetia ng'ende Kisumu Boys seito. Bono ekero omonto aete goakera etimu ya sobo, intwe bono gusii iga ntobwati aba abaaki abake bagoaka omopira gusii iga. Bono echallenge ere we are not training the youth, and this youth may not be trained in schools. So okomanyete gochaka na under under 12, under 10, bare village iga aria. Ngosapotigwa bare, bono nkorera mbegera echiama ne efederation, barosie chiacademy chia football all over in the villages. Abana baito baka omopira, lakini bono omwana moibori takomogorera omopira, amoroserie egetii ebitii mbiyo, buna etown eye ebitii mbiyo pi, bono buna nyanchwa rinchando, ng'a ng'a ng'egeti bono ng'ete chitimu gose nisano, bagocha mambia, abande ba saa ine, abande saa tano, mpaka egetii nkwo bono etii nkeri kobota. Nkeri koera. Anake ensemo yao aye nore ensemo eri yoborai ensemo eri okonyara korosi policies aiga nari ng'ana yakwarire nero namang'ana ari a sponsorship nakwanerire scholarship andake sport sponsorship ime orongo rwa Gusii nchire robust na vibrant kero okorigereria aye. Ah, Gusii ntorakora buya amang'ana ya ogosupport sports activities, but ntagete ng'iranerie chiprinciple nchire ibere narorire chiachire Nyamira, chiakorire egasi engiya. Eprinciple eyemo neri ere Gekano Boys, origereria Gekano Boys bono iga ase ere chitimu chiaye yabwate chitimu ang'e inye ase ecounty, naende nchairete chitimu ang'e ibere chiachia goaka eregion ase eng'encho ya goodwill korwa ase eprinciple eria enyia, nabo abongwenyi the games teacher bagakora egasi engiya. Esukuru ende ntagete nkwanere ekorokwa ng'a Gekendo, Gekendo Boys. Ekero baigete eregion bare koborigwa ng'a barumba baboisoe, bare koborigwa ng'a nki mwaretera ebimwana ebi ebisinini biche goaka omopira because ebabwate talent ba investeti ase ebimwana bia form one na ebia form two. Igo nindigerereti ng'a amatuko agochi gocha, Nyamira bakeimoke igoro ake ase eng'encho ye chiprinciple chiria chiachire. Lakini naintwe other stakeholders mbabwenerete bache ime strongly, tonyore chibesa buna bono chischolarship echi keba kefa ateba, omanyete ko koa omwana escholarship, number one mpaka otware goodwill ya eprinciple, number two mpaka eschool eye enyare. Bono onyore ng'a esukuru onye tekari gokora buya academically, tebwati population, ebwate gose na abana mia moja, abana mia mbili, konyora chibesa chikoba egasi enkong'u koa abana baria chischolarship. Gati chisukuru chinde chigokora buya korwa iga ase ensemo ya Nyanza namo nesukuru eria ya Gorosare mono mono ensemo eria ya basketball ngaete nabwo gosorete nabwo bwese semis Semi-finals, yeah. semi-finals nabwo naende ake Nabwate ribaga ria bene naro nogosanga nomoprincipo obo omonene korwa ase orongo rwa Gusii, omanyekanire buna James Momanyi, oyonde akotoererete omogano bwe chigosori ime esukuru yaye norori na keria ekwerere buna eprincipo goika mpaka getii korora etimu yaye gekogosori. Omochie morire iga nase egetii gia Asumbi TTC ase ekaunti ya Homa Bay chigosori chia Nyanza Regional chigendererete mage chisukuru ao ao korwa orogongo rwa Nyanza konyara goika ase ekerengo kia Regionals Nigo chiende nario nario rituko ri'omoerio aiga na gati chisukuru chiakorire buya mono sana, na esukuru y'esekendiri ya Agoro Sare yakorire buya sana, goika chigosori chinge ime chi semi final ne chinde ase chi finals. Tinsanga amange igoro esukuru ya Agoro Sare ntore na omooroki gose principal bw'esukuru ya Agoro Sare aiga ntobe togosanga nere ate obobisi bwa Agoro Sare mborobio ase chigosori na inki keria kerire etimu ya Agoro Sare gokora buya mono sana ase ekerengo eke kibwate obwamereri obonene sana ekerengo kia Nyanza Regional. Omwanchi omoriri bono tianyare gokwarigania iga nabo ogochang'ia Mister Principal, aiga bono nse furue Mister Principal. Buna ritang'ani pi nagochaka na erieta riao mbarabwo bakorigetie bono iga, rieta riao na esukuru yao nere na nkaunti ki egotoka. Mbuya mono sana ase erieta riane James Momanyi, inche nigo nde principal wa Agoro Sare High School ase ecounty ya Homa Bay. Aiga ninko ore? Aiga igo nde ecounty ya Homa Bay, inche igo nduete Nyamira County, Nakabeire Hema High School, Kisii County, lakini bono onde iga iga Homa Bay nabeire emiaka etano etano na oyomo. Ekio negento ekiya sana na Mister Principal torakwane amange korwa ase ecounty eye ya Homa Bay erinde oike regional emineti chitimu chiao chinge nchiaigete aiga. Nabo gochaka korwa ase ecounty chitimu ki chiria chiaigete gocha ase ekerengo kia regional kere yare gochaka. Agwo Rosare High School nesukuru ebwate etradition yokokora buya ase chigosori naboigo amo ne chisemi. Bono twaicha ne chitimu isato chinene gocha iga regionals, igo twaqualified ne etimu ya basketball, rugby sevens na soccer under 19 nachio chiaikaga iga ase regional level. Ne chitimu echi soka bono iga igere ase semi finals, obotutukanu bwa amachiko baroro boke, ekero agwo Rosare yare goaka amo na Kanga High School, igo abateneneri bateba ng'a omopira oyio oirwe Kisii School buna togokwana iga, semi finals, nao chigwakerwa Kisii School, eyio ere neutral ground, na basketball iga ere ase finals bono iga amo na Onchiko High School, omopira oyio noro ogendererete. Korende rugby sevens nigo yarusigwe ase group stages, naende ntwabwate abana ba rackets, igo buna esukuru nabo togokora buya ase chisemi na ase amang'ana academics. Igo tobwate etradition engiya mono sana ya ogobalance academics and co-curriculum. Amateka ki'entambe abange nigo bamaete buna ndake amang'ana arengete chigosori ne chisemi ne chiprinciple nachi chibwate okobua okonene chikwana chibesa gochia ase edepartment ye chigosori Na kwana ki buna recrusion ya abagosori nengiya ere, etagoetera chisponsor chimokoa abagosori gose amabaga aria mokobaa. Ase esukuru yao ya Gorosari andake ibaga ki riria oete chigosori ase esukuru yao? Ase esukuru igo tokobeka omokia mono ng'a omwana otogodevelop etalent ya omwana boigo ne chisemi. Intobwati special consideration, omwana iga agobalansigwa goika omwana oyo abe omuya ase chisemi naende abe omuya ase chigosori. Igo we are balancing the two. Ntobwati special consideration, omwana ogocha Gorosare High School goika atoke omwana obwate omokia ase eclass naende todevelop etalent yaye. Igo we have balanced the two. Igo ntobete kobaa chigosori chiaino ase esemo eria ya egosori ye chifinal egenderete ase etimu ya Gorosare ere ase chifinal, na egosori ye enkoyo chisemi final ase etimu ya Gorosare egosori na Kanga ntobete kobwatia echio. Korende entunda ekobwatia Inki keria morakore morete chitimu chinyinge chigosori chinyinge gocha ase ekerengo kia regional ase omwaka onde okobwatia? Igo tobwate etradition ya ogodevelop talents, naende twarorire ng'a ntobwate ecompetition enene sana at regional levels, igo nkogenda tore tochie kwebanga buya, hopefully ekero engaki egocha ntochie gocha ne chitimu chinyinge, bono ntochie gokora training more and more. At the same time torore ng'a abana baito baorokererigwe buya, ekero tochia gocha ne chitimu chinyinge ase regional level. Bono togochia gokora ogosanga twabwate naye nkeria oranyare koba gosaba eserekari enyare koba egosira chigosori ase chisukuru na keria orasabe chiprinciple chiamino. Eki ndatebie chiprinciple chiaminto nkeri ng'a nere buya torore ng'a twadevelopire talents chia abana. Nere buya tobalansete tu. Abana mbare abange bono iga ase engencho ye chitalent chiabo babwate, bakwenyorera eng'eria yabo. So I will encourage my colleague principals, torore ng'a twabalansiri ase okodevelop talents na ase chisemi, chisemi amo na talents echi chikogenda ase oboamo. Igo tiga torue omokia ase both academics and co-curriculum. Mbuya mono Mister Principal ntobe tokobwatia chigosori ase Mbuya mono esukuru sana, yao. thank you so much, mbuya mono sana ase ribaga eri. Mbuya mono omwanche moreri nomorokia omonene bw'esukuru ya Agorusare eprinciple ogokeire okogosori gw'esukuru eye goikera ekerengo eke ase ekerengo keria kia Nyanza Regional gati ya rituko kwabaire tokobwatia korwa iga ase egetii gia Asumbi TTC chigosori chia Nyanza Region chie chisukuru Eritera nendemo Stephen. Oyio nomogano bw'ensemo y'esukuru ya Agorosare nero yanyarete koba egokora buya korende ensemo ye chifinal nigo baengeretwe netimu ya Onjiko Boys ensemo eri ya basketball. Tochi gokora ensemo eye omwaka oyo ntware entunda ya kabere ye chigosori chie chisukuru magega ya Covid-19 konyara koba kegosoa. Omwaka oyo oroche inki keria kerachi koba different korwa ensemo ya orogongo rwa Gusii, ntochi korora chitimu chingeni chigochi gokora buya ase chigosori gose togochi gotwara dominant teams chiakorwa magega chiria chigo chirabe chikoenderera gokora buya ase chigosori. Gokora buya ase ensemo ya emichezo mpaka obeke structures chisaine. Igo inche from ase ensemo yane, igo ngoteba ng'a chis chitimu chiria twabeire tokorora, buna bono ekenyoro technical inche noo nkare, na onde orache. Nimokanyage sawa sawa nabekire structures chise omanyete etimu buna ya Gekendo Boys emorabiri mbuya bigokuna enkoyo nindoche chitimu chia Gekano etimu ya Nyansiongo ya soka igo nabo toranyore togotwara regular teams gekora ya structures chiria chiabekirwe but again ase eng'encho togocha gotwara ribaga risainake. Riokora etraining, onyore ng'a last year ntwabwate ribaga risaine, am hopefully ng'a chitimu chiaito nchiche chikore buya ake kobua buna twakorete. Ensemo yao Kefa, ntochi korora chitimu ching'ani chigokora gose torarore bado torore etimu ya Nyanchwa Boys kegosuka ensemo ya basketball, tochi korigereria maybe ensemo ya handball, torore gose ndonye gochi kogenderera, will we see a new pattern? From Kisii County, chisports omanyete buna basketball nabere defending champion for five consecutive years, Gento abanto bataramanya, tindi koba defending champion rahisi igo. Esukuru eye ekorokwa ng'a Kisii School, usually gives me a lot of challenge. Yaani gwakompa ekero gwakorire, norase okorara gwataba. Nakwera gose ne ebahati, gose Nyasaye ande nere, tianya koba rahisi. Gento gose yaramanya ng'a basketball is the expertise aba ama basketball referee, ama national coach, bono ebinto mbire mbwa skills gete, ekwera nabua Kisii School. Bangochitwara bangenishinda. Bono ase basketball ere am assuring you still Nyanchwa will dominate in Kisii County naende nkabwate a team of very good shooters, chishooters chingiya sana oche obarigererie they will entertain the crowd seriously and even we will win by a bigger margin. Ekero togocha soka nkorareri soka ero Kisii konya gotwara a dominant team in soccer konyora ngesere egocha last time noroche Gesabakwa Gesabakwa yache. yachete. This year gesabakwa I don't know if it was a one year wonder it will still be there Eh. but soka I promise you kero gocha ase county chitimu echire nearly at the same level any team will come buna bono inche Nyanchwa boys I promise you it will give a lot of problems at the county ekiagera I've invested for the last 2 years a very young team bono it has matured bono this time we shall see it featuring seriously at the county and will give very serious competition and there is a chance it can go to the region so we may expect some changes in soccer Handball, clearly Miyogo na Ndonyo they are a step ahead. We compete bari na Nduru, but we expect the same faces Ndonyo and Nduru. So there are some areas we expect the same teams to, to proceed, but echinde chichange. Key school, I expect it to go in indoor games. Just the way they've been doing and the Kereri girls, indoor games. So chances are chikoba chinke igo, but the heavyweights will still be there. Mwanche omoriri agoteba ande ake ase chigosori chinde nchero chiratware baria bamaete mbamaete na abatamaeti mbamanyeti ande ake ogoika bakore egento ekeng'ao bakonyora amachibu amang'ao. Omwanche omoriri nere ase ementani tobwate amang'ana ye chigosori mono mono korwa ase chisukuru korende ensemo ya kabere ntokwanere amange igoro ya Shabana FC, igoro ya Gusii FC, igoro ye ligi ya National Super League tokorenda omotimoko omoke sana nkwerana tore twemanye amange korwa ensemo eria y'ebitii bi'enkoyo. Maete chibesa nkoruku chire amarieta amange sana. Ekeboko, orwenyi, yudo, amagomba. Chintunda chinyinge akarangeria omwana omwabo. Bono chintunda echi chinyinge, make use obwoyo mbotakeire, esukuru chiaigoirwe you know, abana mbatakeire ebitabu, omonto nkwebware chilifu ngapi? Ikomi, o kera rituko omonto nkobware 10,000. Na mwiso bwa ewiki, Elfu mia mbili ogopocket bwesike ori my friend, aye ng'ai ogotigara? Okobua nakwo omogoko oo aye. Igwa, igo okogenda ase esimi yao ya koboko, lipa na mpesa, genda ase paybill, business number 51 54 50, account ndizi. Okobeka emia eyemo yoka iga, buna okobeka chintunda chinyinge, echance yao y'obobui iga ere igoro. Chintunda chinyinge akarangeria omwana omwabo, bono chintunda echi chinyinge, make use. Egosori eye y'okwebwera enengo nigo yancheire nekiombe gia PCLB nenamba ya 002660. Egosori eye ney'abanto bare emiaka ikomi na etano na etato gochia igoro. Potters Haven. Eye nesukuru egosomia korwa ebirasi bia Daycare, Playgroup, PP1, PP2 na Grade 1 goika Grade 5. Nigo bobwate omegerio y'ebirenko bia igoro goetania chisemi chia botambe nkwegeria bare okobugia egita naboigo okobugia epiano. Nigo babwate aborokia babwate amegerio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwate amabaga boigo aisaine, amache amaya y'okonywa, chinsemo chi'ogoisabera, ribaga ri'okogosoreria, chindagera chingiya, naboigo chigari chi'ogokora obosombi. Nkobwatia bare amaigerio onsi y'omoroberio o CBC. Ira omwana oo ase esukuru ya Potter's Haven. Ayande otigere abalimu bare ororo. Nigo bare ase ekanisa ya Pefa, ensemo ya daraja mbili, gose obarikere email pottershaven at gmail dot com. Boigo nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, isato eyemo, isano na emo ibere, isano na emo ibere, isano na isato inye, gose enoti isano na ibere, ibere eyemo, kianda isano, isano na isato isano na ibere, isato isano. Spexels Opticians abwo bare ase eclinic kia Goodka ime y'omochie o Kisii nkorua bare obokoreri ao ao ase amang'ana y'amaiso na koonia ebirore magega y'ogokorenga na komanya omochando oo. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano na isato na emerongo etano, naboigo eseti engima ase chishilingi elifu eyemo ne chimia isano ase ofa babwate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa mbili unusu mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa mbili unusu mpaka saa 10 jioni. Nigo bare ang'e ne supermarket ya Shivling na KCB Bank ime y'omochie o Kisii. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti eyemo, eyemo enoti, isano enoti, isano mara kabere, enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodcar Clinic, macho bora kwa wote. Inee! Nomanyete ekeegwa ekiya orae omwana ogo nokomoa chisemi chi'ekerero? Bono Skyline Friends School nero richibu riao aye omoibori, nesukuru ebwate aborokia babwate obomanyi bwa igoro ase ogokonya aborokigwa. Nigo babwate pre-school, eyio ere eplaygroup goika pre-primary two, lower classes chia grade one goika egredi kia gatano na kemo, na eklasi kia gatano na kabere. Nigo babwate amache amaya y'ogotumeka, abakori emeremo baisaine, chigari chi'obosombi, egetii ekiya gi'okogosororia, CCTV kera ekerasi, erio kobeka oborendi abalimu baisaine, naboigo nigo babwate aase agaya abana bagosomera, naboigo nkwenana bare echae gochakera chinsa inye chia mambia, boigo nkwenana bare endagera ya mobaso. Nigo bare ase ensemo ya Getare, chimita chimia isano chioka korwa ase epaara enene ya Kisii, Nyamira, ekero okogenda ase ekanisa ya Bituka SDA Church. Bakere ase enamba y'omodirector, enoti isano na ibere, ibere inye, ibere isano na ibere, isato isano, isano na isato, ibere, boigo banyore goetera ase enamba ya bisi, enoti isano na ibere, eyemo isano na ibere, isato inye, ibere isano na isato, isano na isato, enoti. Skyline Friends School, ayerera ase amabaga amake atigarete. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mwanchomeria ebiro biachire sana naende ekero botorikire sms goetera enamba ere igoro abwo ase escreen yao gose ensemo eria emetandao ensemo ya Facebook ensemo ya YouTube Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News otebia ndeke nkorwa ensemo ki eria ogoturire korwa na ebirengererio biao ase enkwana tobwate rero iga ase tobwate abalimu batebirie amange. Igoro ye chigosori naende ake siasa y'oboteneneri bwe chisukuru. Korende torarende amang'ana y'enkoyo, bagontebia mbabwate amang'ana make igo aria arengete chigosori chie chisukuru, korende ndachake na omwalimu gwateba ndake ebinto bire mwarwanire sana kwana ki buna chigosori chiabeire competitive, chiabeire clean, nabo ogoteba emeroberi ki eywo mwabekire kwana ki buna abaria gocha bebisa buna abaorokia abaorokigwa be esukuru bagosori bareta unfair competition nkonya gokea barorere ase amatuko are bosio. Ase amatuko aerire gochia magega aa, Chigosori chiaito chie chisecondary nchiabwate abanafunzi baria bakorokwa chimamuluki gose barokwa amachuma. Richuma na omochezaji okoenda either orusie esukuru ende gose oria okorire esukuru bagare koenda barigia baka abe university bacha goaka omopira but emiaka eye ya bono gesa nemis echa esystem eria ya nemis ase ebicha ya omwana ere ase details chia omwana chionsi chire. yanyarire gotanga gotumeka abanafunzi baria bande batari bonafide students. Amachiko abekirwe amakong'u buna okonyorwa obwate abanafunzi baria bakorokwa amamuluki igo okoegwa eban gose esukuru yao yaba disqualified. Nimanyete mono chitimu chiaito chia Nyanza okonyora chitomoregete mono chia Nyanza eye ya amaate itwachire region okonyora babwate details chia players bonsi. Bono nere akong'u ake gotumeka chimamuluki chiria ase yaikeire and schools bono bairanire go develop their own talents. Ndake na egento ekiya na togosaba abalimu, abateneneri be chigosori, chiprinciple kwana ki buna you play clean, you compete clean, you win or lose clean, kwana ki buna chigosori kogenderera chire buya. Korende ensemo yao Kefa nimanyete ase omotinyi oyo togochia gosoa ntobwate amang'ana arengete obochori bwa abateneneri be chigosori ase chinsemo chiria chia sub county All the way mpaka national nabo okwanera igoro yekio na obosemi boria orarue ase baria barabe bagoaka chikura. Yeah, asante Ndemo. Gochakera next week by third, that is by third, we are supposed to have done our sub-county elections. Chikura ngwakuchira abanto bagotenenera emechieso ya secondary schools, abalimu ba games, games teachers na principals nabo bagoaka chikura. Ekero bacha goaka chikura togochora officials be sub-county, echairman, etreasurer, eprincipal, alafu ntobwate secretary na assistant secretary. Ekero bagokerwa chikura abanto aba nabo bakoenda ecounty naende bachora officials. Bono ngotebia abalimu baito ekero mogochia gochora abanto ba ba bakobaraa, mobe very keen mochore abanto ba sports, omanyete abanto baria bagotaka gotumia sports as a stepping stone to other areas, mokobachora, egemete batari sports people mwachora ne abanto banasiasa mwachora. To differentiate between politics and leadership ya sports so that we choose the right sports people. Buna inche omonyene am vying for a seat as assistant secretary Kisii Central, abalimu baria ba Kisii Central games teachers baito, you come in large numbers in Nyanchwa Boys on Wednesday, mong'akere chikura buna assistant secretary yaino ya Kisii Central. Naki toramanyane tori siasa. Moraria ndemo otaragenda egento Yeah, yeah, kende. yeah. Eh, Kefa narigetie koba oyomo bw'abarai baria bagotenerera emichezo yaito ase chisukuru chiaito. Ah, omwaka oria abarimu ntwabugetie omopira mono ecounty yaito ya Nyamira, okanyora ng'a twabugirie omopira ase esub county, chirifari inche nerifari ya bas ya basketball, nkabugia omopira ase ecounty, lakini egento giogokumia, chibesa twabwenerete goakanwa buna chirifari, ntwana goakanwa mpaka rero. Matuko make iga aetire, ntwabeka egekuro, lakini ekororokana ng'a banto mbare bagaikaransete bakorwa chibesa echi chi'abarimo. Ntaete mbasabe, Kefa, nainwe ki mwachorirwe, mwanyorire oborai obo, okobugia omopira negento egekong'u sana. Omopira buna bono basketball oria nkobugia, koba erifari ya basketball, igo ogotrain amatuko amange. Naende nabo okobugia iga emiaka nonya na ishirini, toikere elevel. Kefa akobugia. Erifari eria ekoenda getii yatwerwa, embura yayetwera, omogaso, ekochi buna bono Kefa ekero agateneine, aa omoroche are omwororo sana, lakini ekero akare ekochi ateneine korwa aria, nabo agokoreta mbio sana. Igo ntagete mbasabe ng'a mokoegwa oborai obo and I want to wish you well, nimanyete aye na omwana sport omokong'u, mokonyora korera abalimu haki yabo eria egwenerete. Chikochi, gechiakanwa buya, gekora chigostrain so much, referees. Tibaakanu chibesa chiabo, onye chibekire ng'a nechiribu bibere kera rituko ase amatuko atato, aye bae chibesa chiria chiabo nario mokobamotivate bagende motwe baake omopira buya. Na omoerio, abanafunzi baito okonyora ng'a incentives nchiyo, ekochi ero enkoenda ere aria yanyora eallowance nke, erifari yanyora allowance nke, omwanafunzi ere egento gioka akoegwa, negekombe ona koiririata mpaka East Africa ekero tokoenda. Okonyora ng'a negekombe gioka bakoegwa, tiga eministry yaito ya education erigereria mono, nabo ekoa abana baria abaya chischolarship baende gosoma gochia motwe koba motivate. Mbuya mono. Omonche bw'ebina ebirengererio ebiya bi'okoonekigwa nonya ase obochori bore bosio, abalimu na abatani be chigosori ntobe tokobwateri mono koranda kembaraki barachorwe ase eng'encho abarai na ekerore kia baria bakonyara koba bakobaraa na mbuya baikeranie amagani y'abanto baria bagoteneneria. Bono omwanche omoito gokora amang'ana ayio arengete chigosori chie chisukuru tosoe ase eligi ya National Super League eyio goikera bono iga chigosori isano na isato chiagosorigwe ne chitimu chinyinge na goikera bono iga ase echio chionsi pi Shabana FC terasiri gosoria ende yonsi goikera bono iga ere unbeaten ase chigosori 53 ase yabueire 52 na koenda makari egosori eyemo yoka naende ase egosori yabo ya gatano na gatato ewiki eye rituko ria Jumatano nigo banyara koba bakoenia etimu ya Kajiado FC na ase egosori eyio Shabana FC ekabua chigori isato ase eguri eyemo koenderera koba nere etimu namba eyemo ime ya National Super League, NSL. Tande ensemo ya kabere esito toigwana kebirengererio biaye Kevin Momanyi, omokonyi bw'omworokia omonene bw'etimu ya Shabana. Ni Kevin Momanyi, assistant coach Shabana FC. E, game imekuwa tu poa, imekuwa iko technical kidogo. Hii timu ilikuwa iko technical, iko fiti tu, lakini ni vile tume system yetu tumecheza na system yetu poa, ndio tumewawahi. Otherwise walikuwa wako, wako poa. Shabana ilishindwa sasa kwa mechi 10. Ni nini mmefanya ndio Shabana inakuwa very strong? Eh, wachezaji ndio wame wametii na system yetu tunacheza. Eh, pia wametii bidii. Eh, tumeamua saa hii game za home hatuwezi shindwa hata away. Ni moral tu wako nayo. Tumeamua saa hii tunacheza na system yetu na tutawin mechi zetu zinafuatana kwenda mbele. Onde baragokobora naki ase ki Kevin Momanyi ogokwana na Tari Sammy Okoth omorokia omonene eria anyorete ekadi embarieri ase abasori bare kobasori na Naivas ase egetii gia Camp Toyoyo. Ande ake gwantebia aye nomoticheri bw'etimu ya Shabana FC style ki oigwete korora Shabana this is the best form yatwarire korwa 2016 korwa erwa ime ya KPL. Ge Shabana erwa KPL tonya gotwara timu engiya buna eye ere omwaka oyo they are playing in a system First 11 yabo nabo ere predictable. Omanyete sign of a good team, first 11 it's a predictable team. Shabana ekero ochi goaka omopira, onyore ande nyomba, omanyete nigo ochi goaka goalkeeper noyo, number 2 noyo, number 3 noyo. Okore etimu omanyete predictable first 11, that's a team that has cohesion, consistency, we've not lost a match, nonye twadrawete Busia na na etimu eria ya Western, yarenge yarenge Vihiga bono? Vihiga United, yeah. Yarenge tu bahati mbaya, it was just by luck. Those boys were not prepared ekiagera, Banyorote ng'a timu eye teri gocha, teri gocha, players baka relax. Bono egacha iga, baka bagachaka kompa batari prepared, bakaenda maka makare draw ya 0-0. Bono we have a very good team omwaka oyo egento ngotebia gaki amashabiki, ache asupport etimu. Naende torocha kobua eseason bila kobua tari rahisi, we have only one invincible ase ense eye naye nomanyete nase timu etari invincible, some point nabo barabue. Tocha engaki tocha koba omopira, amashabiki aito basapote etimu, mbachake kobogera ng'a ntagete ntagete coach oyo ntagete gento ki, babe amo na etimu, etimu ende Premier League echance nero. Emate ekero akwarera amashabiki ande ake banyare koba consistent ase etimu ya Shabana FC ase ebitii bionsi yagosoire. Ekero yagosoire ensemo ya Gusii Stadium, gekonda Nairobi Camp Toyoyo, gekoenda Mbarak Stadium ensemo ya Mombasa, babeire bagwesokia ase obonge naende ake Bakonyire mono mono goetera Gusii Stadium konyora ko raise revenue gose enibo eria ye team gotumeka ko motivate players na konda chigosori chiabo buna egosori eye bagosori nigo enibo ya Geita eetaneti chiribu themanini, 80,000 chietaneti chianarete gotoka goetera gate collections chirakonye etimu gosuka mosio na inyore eye nebesa Tarenge ororo last season kere Gusii Stadium etare gotumeka ase chigosori. Chingaki echi echio nigo Kevin Momanyi achengeire abateteri buna besokire ase atebire buna etimu mbaeneki buna ngokori bare buya ase eng'encho abateteri ba Shabana buna Kefa atebire kere Shabana egoitwa ebakong'usa ake igo igo batebire mbetome koreki buna mbagenderere korikia amachibo amaya buna toko tokoorokigwa. Huu ndio mwaka wetu, mimi vile naona, huu ndio mwaka wetu. Sijaona timu inaweza tukazia sahi. Kila timu tunai approach differently. Hakuna timu rahisi, ni vile sisi tunai approach, ni vile sisi tumejipanga na vile tumeamua. Hakuna timu rahisi, hakuna timu ngumu. Vile sisi tumejipanga, mafans watu support na tuna promise this time round game zote away, hatuna home, hatuna away. Tunataka kucheza tu game yetu na system yetu, tuta win matches. We promise our fans. Mafans wataanza hizo job zao wanafanya, wanakuja, wanajua ni game poa tutacheza na wanajua lazima tutashinda. Sasa tumewapea moral, vile tunacheza poa, the more fans watakuja. Hata kama wako committed watakuja. Ni game tukicheza vibaya hawezi kama, lakini tukicheza tu poa watakuja wengi na watatusupport. Hiyo ndio kitu, hiyo ndio mbinu yetu. Tu perform tu poa, fans watakuja wengi, baada hata hawajakuja watakama. Uyu negokura kwa Kevin Mumanya sabate teri bagenda kwa babweso kina rituko ria mambi mambi ende nigo timu ya Shabana FC eragosori na Coastal Heroes egosori ya Wei andake ensemo yao na inkio tebi gore egosori eyu na kirabwo ni Shabana ere. Shabana nere timu tobwate korwa Gusii bono na togokwana naende eseason eye baakire omopira omuya sana. Na intwe ntoende twebange ocha amashabiki mono akorwa Gusii iga korwa Nyamira na intwe twebange torosie etimu yaito ya amashabiki a Shabana. Ntaete ngwashwe ng'a ase emechi ere next bagocha gocheza e home match amashabiki yaito nache esokie korwa ensemo ya Nyamira na inche nabo ngosponsor bake toiche totogi Shabana yaito ekogera tore bobe. Etotaete tonyore promotion eye na naintwe toratware etimu korwa Gusii togwetogeria. Ekero ntobwate nonye na abarimu bake iga bagwaka omopira ndate ko invite Kevin Momanyi assistant coach aiche arigereria abarimu. Buna togokwana rero iga abarimu baito nabo bare Sondu Maata bako bakorokwa ng'a Nyamira fit team bakoragwa na William Ongaga. Omopira obo mbuya bagotitiria nabo Kevin agocha anyore omo iga amobeke ime gose naintwe tochi torosie etimu ya abarimu toyebeke eligi. Ndagekera gokwana chingaki echio Nyamira branch abarimu naitwe buna Ndizi TV ntobwate etimu yaito Ndizi FC naitwe motoa invitation intwe ntore tayari intwe ntori boba inwe moroboe torangerie Nyamira mochore egetii keria motagete nyengekano moroche kere buya gose ngetii eke intwe toche tobaite na abarimu baria torarore bare abaya torenge ase ki torabae Ndizi aiga batokonyakonye rende togenderere. Eye niase omonto kwang'eire oyominto ndemo, naende ntagete gogotebia ng'a abaraiya buna bagokora goaka omopira nkoba engage inde, such that totware emechi eyio nabo tokoyetwara Sironga, nabo tokoyetwara Ikonge, nabo tokoyetwara Kiendege, naende ntagete nkoasure ng'a mpaka tobaite. Mwanche omorigereria tindi komokwania okoba ekwo tari keene, ngokwania ekeene. Korende omwanche omorigereria chingaki echio echio nigo etimu yanyara goikorwa na Shabana na etimu ya Kajiado FC, na etimu engeni eye nere esisoni yabo entang'ani ime ya National Super League NSL, na kero twasanga eyemo ase eyemo na omorokia bw'omonene Mutembei nateba ande ake omochando omonene na abaroki abagosori babwate b'emiaka emeke ase atebire ase bono iga amasabo aye nanyare goika ensemo eria ya February transfer window ya National Super League konyora abagosori abaya. CDM. Eh? Huyu jamaa si anafanya CDM, si ndio? Jina langu naitwa Martin Mtembei. Game imekuwa mzuri. Game si mbaya, ile kitu imekuwa problem tu. Mimi wachezaji wangu wengi ni amateur. Wachezaji wengi ni wale walicheza chapadimba, ni percent kubwa ni wale young ambao wako na below 20. Inamaanisha bado nahitaji reinforcement na bado nahitaji nipate wachezaji experience kidogo ndio waweze kunisaidia. Ligi ni NSL si rahisi. Already nime-identify wachezaji kama wane wenye niko radhi nitawasign. Game ijao tajikaza tu. Bado tunaenda Mombasa, tunaenda Ukunda SSR. Ndake oyu ne ensemo ya Kajiado FC gontore gose by the time transfer window ekoigoru naki barabanyare koba bakosori ase eng'encho egosori yabaite na Shabana nigo basiri chigosori ibere chibwatekaine getari gento kiya ase timu ende yonsi. Korende rituko ria mambia omwancho omorero ase egetui kia Gusii Stadium nigo etimu ya Gusii FC eranyare koba egekosoria amo na etimu ya Silibwet Lions na goikera bono iga Gusii FC neranyare koba gegokora buya ase chigosori chiria yanyarire koba gekogosori na kere nkorigereria nigo erabe egosori yabo ya gatano na rimo egosori yabo ya gatano na rimo ase etimu ya Gusii FC ase chigosori yagosoire isano. isano, nigo yasiririe egosori eyemo yoka koenda makari ayemo na kobua chigosori isato, Eyio nere ere efomu engiya sana. Korende ngontebi kwareke igoro ya fans ba Gusii FC na Shabana, naki oratebe igoro y'egosori ya mambia? Inche nomo fan ya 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 football in Kisii naende a very big stakeholder natwarire baka etimu yaikire baka NSL at some point back tomaete omopira, omopira osarigwe na fans naende osorosiwe na fans. Timu chia England they are doing very well because they have fans. Gusii abanto mbanchete omopira sana naende tobwate amashabiki amange kobua Gor Mahia na na FC. Korarire Premier League matches Narora mbabwate fans. Togocha NSL omopira o Shabana, I believe it has more fans currently in the country than any other team even in the Premier League. Bono emechando egocha yaba kere togochaka koba sibling rivalry. Tobwate GFC ne etimu ya Gusii ere ngo perform ere buya sana. Tobwate Shabana ne etimu ya Gusii ngo perform ere buya sana. Shabana is the mother team, GFC is an upcoming team. Bono amashabiki mbaro bake babere batato bakorora ng'a onye kinde oyo Shabana Inkoba against GFC. Tonya kinde GFC nkoba against Shabana. Abagusi baminto chitimu chionsi ne chiaito. Naende kere chiko pro progress chionsi na abaki baito bagusia bagokora ki? Bago benefit. Buna ase fans nkobatebia totige wrangles tobwate chinyinge naende it's very few fans narora a very bad incident, abanto bagochia omopira o Shabana, aba GFC bare against Shabana bono bagochia the opponent bono okumire rende ekero togochi gochia igaa toche toba abororo ake tochie chitimu chionsi. When they, when they win, is the Gusii community that is benefit ekiagera chitimu chia abagusii, abana ba bakagari abange na abagusii nore aba baisiko mbaro, lakini abagusii ngo benefit bare, totiga konya ko gotwara wrangles mono. Omwana akwe stadium iga aria even Dayas, tindoi buna inche no ne fan ya Shabana, bono ng'ebori inche abanto ba Chelsea mbache bang'ake ekero ngocha na omopira o Chelsea nacha korigereria, bono ndoche mbache bang'ake. Toche gotiga kwenda egetii bono. Iga ndake ine eng'ana ere serious omwancho omorigereria ndake okoba etimu ya Shabana FC na Gusii FC egotumeka egetii keria kia Gusii Stadium abatioteria monyare koba abakanyegu chitimu chionsi ne chirongo rwa Gusii na onye ne lasima oamererie onye korwa oyo Gusii FC oamererie Shabana gekogosori gose onye korwa oyo Shabana oamererie Gusii FC gekonyara koba gekogosori naki buna emore estandi ao ao ase eng'encho nonye ime ya Europe kere Manchester United na Manchester City chikogosori fans ba Manchester bare eside eyemo aba Man City eseme ensemo eng'ao omopira oenda oera kera omonto oenda bwoye korende erio bono ore efan ya Gusii FC kwana gati ase abatioteria ba Shabana FC gwachia kobarama gose oyore oyo Shabana Kwande ensemo ya Gusii FC gochia kobachegi, nkeri gento kegento keratoretere obosooku, na chitimu chionsi ekero chigokora buya, enkuba yaito ya Gusii egakokina ere. Egosori ya mambia Gusii FC Silibwet, Shabana yaitete Silibwet 1-0. Gusii FC noroche omo omobui nare ase egosori eyio? Mm, ntagete mbe biased number one buna omogusii na etimu yaito ya Gusii but rende naende namba ibere Etimu yaito ya Gusii ekero okorigereria standings chia NSL iga ere number 6 na Silibwet noyo ekare namba ikomi na isato. Eki gioka ne indication ere clear ng'a Gusii FC mambia nere erabue omopira oyo. Lakini na Kefa atiekire goteba intwe ekero togoshabikia chitimu chiaito tiga totige kwomana intwe ase abanyene. Onye Shabana egoaka Tiga toyetiotererie. Onye Gusii FC egoaka, tiga toyetiotererie. Kegoika bono Shabana na Gusii FC, oyo Gusii atenene aria, oyo Shabana igaa, lakini intwe base goaka na amagena. Omonche omorigereria ndake akanyara kobeka ecorrection eri Gusii FC goikera bono iga nigo ere number 10 ne nere ere number 10 ne chipoint ikomi na etimu ya Silibwet ere number 13 ne chipoint isano korende Silibwet nebuete Gusii FC chigosori ibere kore ki buna Gusii FC ere bosio na 2 games atande nyora buna kere eligi yare gochaka kong'usana koria kwarenge gati etimu ya Gusii FC eria yarenge gochi koba relegated APS Bomet na Fortune Sacco yakorete chiti chigosori chitano ibere timu echi nchiagosori naki ekio Gusii FC ere magega ne chigosori ibere chingaki echi echio nigo etimu ya APS Bomet na Fortune Sacco Officially chianchete koba relegated rituko ria igoro okoba mba rit moiso onde okoba mbaranyara koba bakogosori chigosori chiabo chintang'ani isato erio amang'ina babe kwemurungani na kong'usa na gotebiwa banyare koirora eligi ya NSL kere basemeretie buna ande ake gosoa barenge ase eligi ya FKF Premier League korende mbagosori gosori isato na korerana ne richiko riria ria FKF kere etimu etaragosori chigosori isato chibwatekaine gose chimanyekane buna chigokova isato Nigo ekorusigwa ase eligi, Uganda ekorera etimu ya APS Bomet na Fortune Sacco korusigwa ase eligi bono gochi gotiga chitimu chire ime ya eligi eyio ya NSL gotigera chitimu ikomi na isano na ibere ntorandake eimpact yaye nereri erachi koba ororo. Ase amang'ana ayio arengete eligi ya National Super League. Omwanchi omorigereri, abwo noo togoikera omoerio bw'amang'ana ayio arengete eligi eyio ya National Super League. Korende tosoe ime y'eligi ya Kenya Premier League, nigo chigosori chigendererete kobwata inse ase rituko ria Aramisi, nigo etimu ya Gor Mahia FC yare kogenia etimu ya Talanta FC, na ase egosori eyio nigo Gor Mahia FC yaikora Talanta FC chigori isato ase bosa. Chigori chiasoete ensemo eria y'ensemo entang'ani, na korana nomorokia omonene bw'etimu ya Gor Mahia FC Jonathan McKinstry nagokera obobui obwo bw'etimu yaye buna tokorora. I think we're overall very pleased with it. Um, we asked the players, you know, we said to them before the game, I think everyone knows that we have a big game coming up on Sunday, but we had to do the job today. But we did say to the players before the game, look, if you can give us a cushion at half time, it's hard in this league because every team fights. And you even see, you know, Talanta, their games have been remarkably close. They've picked up some big points off teams at the top of the table. But we said to our guys, it's a big ask, but if you can give us a, a cushion at half time, it will allow us to maybe make a few changes in the second half because we have that that buffer. And they did that. They went out. It was a great first half. Um, some really good goals scored, different types of goals. Um, you know, all three goals are very different. So we're very, very pleased with that. As we train to win, no one who can train to lose. We are anticipating to win the game and we can surprise you. So for now, this one is over. We are thinking about the coming match. Yeah, that uh, for us losing the game, you, you could see how uh, the game was. The game was tough. Um, and the, we considered easy goals, of which uh, we need to go and train for, for that, um, so that the next game we can improve from there. First of all, we don't have time to train because we have a game on Saturday and uh, players have played today. Uh, you see now we have a recovery day which is tomorrow and then the rest day is, is on Saturday. Instead of having a rest, we have a match. So for me, I think uh, is, uh, the, the games are back to back uh, and there, there are so many, so players are getting fatigue on the process. Gaki ase chio omworokia omonene bw'etimu ya Talanta Ken Kenyatta ateba buna ndake mbabwate egosori ya rituko ria rero nigo rituko ria mambia toratware egosori enkong'u sana emekaine buna Mashemeji Derby AFC Leopards ekogenia etimu ya Gor Mahia FC egetii keria kia Nyayo Stadium nerachi koba ederby y'entunda y'emerongo kianda na etato 93 chitimu echi chikomerana ime ya egosori eyio ya Mashemeji Derby naki ebirengererio bia igoro ya Mashemeji Derby ya mambia mbirebe. Current form ye chiteams bono iga Both teams are doing very well but most of the time Gor Mahia ekorema FC sana. Nere tindi big fan ya both teams inche ne fan ya Shabana korwa inse mpaka igoro. This way tobande draw. Gose mambia oroche draw. Draw ndoche. Na kera goteba chitimu chionsi chibwate efomu engiya nekene ase enchera AFC Leopards yabuire chigosori chiaye isato chibwatekaine chi'amaega, na etimu ya Gor Mahia FC nero teraikorwa ase chigosori chietanetie isano ere unbeaten egosori erachi koba enkongu. Korende chingaki echi echio Omorokia oyio omonene o Gor Mahia FC, Jonathan McKinstry korwa ense eria ya Northern Ireland, nere nasangete ebirengererio biaye buna arachie kweroberi bosio bw'egosoria Mashemeji Derby. Um, we're expecting an incredibly tough encounter. You know, you know, obviously AFC have won their last three games. They're in a really good mood. We've won our last three and have also had, you know, I think if you look at the points per game, there's no we're the top. You know, I know we've got a game or two in hand, but in terms of our form this season, it's number one. You know, best defensive record, best goal difference, and so we're in good form. But we know we've got to give more. We've got to bring even more on Sunday if we want to have the result that everyone craves against Leopards. So we're expecting a tough game. I think it increases the pressure a little bit. Um, you don't need motivation. you know, it doesn't matter if we'd won the last five or lost the last five. You don't need extra motivation for the Mashemeji Derby. You know, everyone knows what it means to the community, to the to the club, to everybody. And so the fact that we've had a good run, but look, history doesn't buy you anything. You know, you look at so many teams have had great runs in history, and then they all of a sudden stop. So we need to make sure we are, we are at our very best because because history does not score goals, history does not get assists, history does not make saves. It's these guys here who've got to go out on Sunday and do all of those things as best as they can. And if they do that, I think we can be successful. So it doesn't matter if a team's in good form or bad form. The expectation is to go in, give everything you've got, be willing to bleed on the pitch for the cause, and just just put everything out there. And so our players will do that. I think you've seen that through this season that our players are fighters, they're hungry, they want to do well for this club and for themselves. Abagoteeba buna ase egosori imbere chikobwatia amang'ana aria arengete ehistoria ase engencho ase egosori y'edabi terimaeti historia ngento kianda ke Festus ere neduraro raye mambia noroche omobui. Ngocha nde naba natware soft spot ase etimu ekorokwa Gor Mahia much as togosapota chitimu chiaito chia Gusii, Gor Mahia mbuya egoaka omopira naende origereria eform if it is something to go by, omopira o mambia nabo ndoche omobui. Emargin enke sana. Ndoche ng'a Gor Mahia ebeke chigori ibere iga ase eyemo gose eyemo ase rigena ria esagero, omopira oyo nabo okoerera abwo. Ebiro bia ebirengererio biaye, korende tobe tokobwatia mambia mashemeji derby, entunda emerongo kianda na etato, ning'o oranyare koba gakobua ase egosori y'omochie bw'ekerengo gi'esemeri ya Standing goikera bono iga, etimu etari netimu ya Nzoia Sugar nere etang'anire na goikera bono iga magega kogosori chigosori ikomi na isato, Gor Mahia FC Nabo tigosorisa titaranyara kogosori games in hand ere namba inye ne chipointi emerongo ebere na isato, Nzoia Sugar etang'aine na chipointi emerongo ebere na etano na ibere 27, 23. AFC Leopards ere namba isano na isato kebwate chipointi ikomi na isano na ibere, kontorere mambia gose Leopards nyare gokeyia omong'anyi gati yabo na Gor Mahia FC gose Gor Mahia FC netumeke ribaga erio konyara konyonga na goikera ang'e etimu ya Nzoia Sugar. Bono mwanche more chingaki echi echio bono Nigo togosoa ase amang'ana aria arengete chigosori ime ensemo eria ya Europe ase chitimu ao ao.